مساء الخير عليكم خواتي خواتاتي، مرحبا بكم في لي لايف d'Algérie Park. Bonsoir tout le monde، هزوا الفلاون والسلام عليكم أين كنتم. مرحبا بكم في لي لايف d'Algérie Park. Vos soirées de l'information, de l'analyse, du décryptage, des révélations, du débat, pas de censure, aucune autocensure, pas de ligne rouge, mais pas de populisme et pas de sensationnalisme. Explication, pédagogie, révélation, proposition de solutions pour améliorer la situation de notre pays. مرحبا بكم كاع كيما راكم يا جماعه في لايف d'Algérie Park. جيسبر راكم ملاح، هزوا الفلاون، اهلا وسهلا. مرحبا بكم اللي حبنا ومم اللي ما يحبناش مرحبا به. Nous sommes un cercle ouvert, nous ne censurons jamais, nous laissons les gens juger eux-mêmes et nous restons dans la sérénité parce que nous savons qu'un jour ou l'autre notre travail finira par payer, parce que mes pramidons flouad غير حجارو. Il y a que la vérité qui va triompher un jour et l'histoire يا جماعة nous donnera raison. مرحبا بكم يا جماعة في لايف d'Algérie Park. Comme d'habitude cette soirée اليوم مواضيع مهمة، ملفات حساسة، مصير الجزائر والجزائريين راهو في خطر. اليوم on va parler beaucoup de sujets économiques et politiques. On va vous expliquer que l'avenir de l'Algérie est réellement en danger, que nous sommes en train de marcher sur les pas du Liban qui est en faillite depuis le mois de mars. L'Algérie est officiellement impossible, elle ne pourra pas épargner, elle ne pourra pas éviter la faillite. La banqueroute, mais la faillite économique et financière ne veut pas dire la disparition de l'Algérie. Ça veut dire que peut-être c'est le moment de construire une deuxième Algérie, une deuxième république, une nouvelle Algérie, une nouvelle vraie Algérie. ماشي الألجيري القديمة اللي راهي بالك ماشي شابة واللي بالك يعني مزعوقة أكثر من الألجيري اللي كنا عايشين فيها في وقت بوتفليقة. مرحبا بكم يا جماعة. نهضروا على الأرقام، لغة الأرقام، لغة الحقائق مش لغة المشاعر، ملفات اقتصادية. نهضروا على l'agence Bloomberg. Et l'agence Bloomberg, elle a fait un rapport, une note de conjoncture hyper importante sur l'Algérie. على بالي بلي السلطات الجزائريه ما قراوهاش ولا ما كانوش حابين يقراوها وحبوا يخبوا الحقيقه على الجزائريين. راح نتكلموا على البترول، كومو لو بترول الجيريان لي جيري، كال سون لي بيرت. راح نحسبوا حنا كيف نحسبوا نورو لكم بلي لي بيرت سون ريال، لي بيرت سون ايمونس. وماما يقول لك انا نتحكموا في الوضع، ما قلت تحكموا في حتى وضع. chaque jour Sonatrach perd aujourd'hui plus de 5 millions de dollars à cause des pertes actuelles. On va vous expliquer aussi que le baril de pétrole algérien, il est en train d'être vendu à partir depuis le début de cette semaine, depuis lundi, à 14 et quelques de dollars, c'est-à-dire beaucoup moins que les 18-19 de dollars qui représentent le prix minimum dont l'Algérie a besoin, parce que تحت 18 دولار نبيعوها في الخساره. Et وعلاش comment nous coûte le baril de pétrole، شحال يسقى منا حنا في بلادنا لو baril de pétrole يا جماعه، شحال يسقى منا ريالمون، كيفاش نخدموه، كيفاش نحسبوا له حساباته، كوش هما الدراهم اللي يدخلوا والدراهم اللي ما يدخلوش. ونتكلموا على سوناطراك القلب النابض للاقتصاد الجزائري اللي راهو في حاله يرثى لها، في حالة كارثية. والقرارات الأخيرة الخطيرة اللي داروها في وزارة الطاقة وبعض من الناس المغامرين والأغبياء راهم يستعملوا اليوم في الفوضى اللي راهي صاريه في البلاد لأغراض خاصة باش يحطوا لي ممبر دو لور كلون ولا لي كوباي لي كوبين ou le défendre leurs intérêts mercantiles aux dépens de l'intérêt général. مرحبا بكم يا جماعة، أهلا وسهلا. نضالكم واجدين، نتكلوا على ربي. اليوم يا جماعة نهار تاريخي ومهم. كاينه واحد l'agence mondiale, une agence économique qui est utilisée, qui est considérée comme une référence mondiale au niveau de l'information financière, de l'information économique, des analyses, des conjonctures économiques et financières. هذه l'agence يعيطولها Bloomberg. Bloomberg, le fondateur تاعها c'était un homme d'affaires اللي اسمه Bloomberg ومعروف. C'était l'ancien maire de New York, Michael Bloomberg. Après il a voulu être حاب يدخل في السياسه هذا العام، حاب يدخل في les élections présidentielles تاع les États-Unis qui sont prévues novembre 2020. هذا novembre inchallah. Michael Bloomberg, il n'a pas eu la chance de pouvoir ni la possibilité d'aller plus loin dans les primaires démocrates, un peu comme les États-Unis qui ont les républicains et les démocrates. Les démocrates, il n'a pas pu aller plus loin parce que il n'a pas eu les suffisamment de voix pour poursuivre son aventure. Michael Bloomberg, il a fondé un groupe financier معروف. Et Michael Bloomberg, il fait partie des 20 personnes les plus riches à travers le monde. Ou le groupe تاعو
عنده ce qu'on appelle Bloomberg TV ou la Bloomberg News. Bloomberg TV ou Bloomberg News sont des médias spécialisés dans l'économie comme les analyses financières et les notes de conjoncture sur l'économie mondiale. C'est une véritable référence. C'est pour vous dire يا جماعة هادو ماشي الحياة ولا الشروق ولا البلاد ولا النهار ولا الناس هادو قاريين أهل العلم أهل الاختصاص كي عندهم يخدموا avec les plus grands spécialistes du monde كي يدير لك ان رابور ولا كي يدير لك ان رابور ولا كي يدير لك يعني فريمون اون نوت داناليز على بالو واش راه يهضر. بلومبرغ واش قالت اليوم؟ بلومبرغ حكمت لا سيتوياسيون ايكونوميك خاطر حنا كي نهضروها ما يامنوناش كي يقولها عبدو سمار ولا انسان جزائري ولا عيسى ولا حميده ما يامنوناش الجزائريين باسكو حنا عرب وجزائريين وامازيغ اكسيتيرا ولاد البلاد. على بالكم كيما قال لك لو بروفير فرونسي نول ني بروفيت dans son pays ou là dans son village. En Algérie, personne n'est prophète dans son pays. Par contre, Bloomberg, qui compte une agence internationale, un organisme international qui s'appelle Bloomberg, quand il fait ce rapport-là, ça veut dire d'abord, il faut comprendre que Bloomberg n'a pas d'intérêt en Algérie, n'a pas d'investissement en Algérie. La fortune elle fait plus que le chiffre d'affaires de son attaque. C'est le 11e, 12e homme le plus riche au monde. Et il m'a un de conflit d'intérêt avec l'Algérie. Donc il n'a pas à mentir ou à ne pas mentir. Ou l'Algérie pour lui, c'est un pays, une carte postale. Mais il ne s'accroche. Je fais الاحترافية اللي يخدموا بها هما. Le rapport qui a été réalisé par l'agence Bloomberg, donc ils ont pris la situation économique, mais ils l'ont étudié de manière encore plus approfondie, ils ont vu leurs prévisions pour l'année de 2020. Leur conclusion, l'Algérie راح تدير faillite كيما لبنان دارت faillite في شهر مارس هذا 2020. L'Algérie va faire faillite et la faillite de l'Algérie, elle est inévitable. Elle est inévitable. Et ce qui était prévu en 2022-2023 va se passer cette année à partir de fin d'année 2020 début d'année 2021. وعلاش؟ المشكل وين راه؟ يا جماعه تفهموا بلغه الارقام ولغه العلم مش لغه الشعبويه باللي اليوم l'Algérie officiellement depuis le début de l'épidémie du Covid-19 لحقت le déficit تاعها العجز تاعها le déficit تاعها الحق فات 20% depuis la fin 2019 jusqu'à début 2020. Le déficit public en Algérie il a dépassé les 20% du produit intérieur brut. هنا دوك نقعدوا شويه باش نفهموا مليح واش معناتها un déficit public. Un déficit يا جماعه حنا عندنا ce qu'on appelle le produit national brut ولا le produit intérieur brut. يعني واش نخدموا كاع كشعب جزائري واش ننتجوا وهذاك الانتاج شحال يدخلنا دراهم. هذا يعيطوا le produit intérieur brut. Le produit intérieur brut هذا le déficit هو العجز. يعني العجز واش معناتها كي تصرف اكثر ما تدخل دراهم. حنا العجز هذا الى باتو دي ريكور وهذا العام لا فان 2019 ديبي 2020 لحق 20% في المنطقه تاع لو موين اوريون افريك دو نور. هما كومون يترافاي لي زورغانيزاسيون ايكونوميك ولا لي زيكونوميست ولا لي سبيسياليست دو ليكونومي دي فينانس يكلاس لي بيي selon des zones géographiques. كاين l'Europe de l'Est, l'Europe du Sud, l'Europe de l'Ouest, l'Amérique du Nord, l'Amérique latine, l'Amérique centrale, l'Asie centrale, l'Asie du Sud-Ouest, l'Asie de l'Est. وحنا عندنا l'Afrique de l'Ouest, l'Afrique de l'Est. حنا on est classé dans une région qui fait l'objet d'études dans toutes les études internationales, que ce soit sur le plan économique, sur le plan sécuritaire ou sur le plan sanitaire. On est membre d'une région et la région MENA. MENA, Moyen-Orient, Afrique du Nord. Le Maroc jusqu'à le Bahreïn, jusqu'à l'Irak, et jusqu'aux frontières de l'Iran. La région Indiga, Hna ou l'Irak, nous sommes les deux seuls pays qui font le déficit public plus de 20%. علاش امر خطير هذا؟ الامر خطير واش معناتها؟ معناتها حنا ماناش ندخلوا في الدراهم، رانا نصرفوا ورانا عايشين اكثر من رانا ندخلوا. يعني النظام الجزائري ما يدخل والو دراهم، ما يدخلش دراهم، ما يعرفش يدخل دراهم. لو ريجيم الجيريان نو سي با كريي دو لا ريشيس. Il sait juste exploiter une richesse et l'exporter qui le pétrole يعاود يدخل بها دراهم. من اليوم puisque le pétrole طاح ولا كريز de l'épidémie تاع le Covid-19 اللي بدات depuis janvier 2020 في لا Chine. Elle a perturbé toute l'économie mondiale et depuis 2 semaines, donc point par point, et depuis 2 semaines, nous sommes en train de vivre la crise la plus importante, la crise économique et financière la plus importante depuis 1929.
اللي صارت 1929. وحكيت لكم البارح باللي الازمه الاقتصاديه تاع 1929 هي اللي ولدت النازيه، هي اللي ولدت الفاشيه، هي اللي دارت الحرب العالميه الثانيه، باسكو خلقت حاله فقر وحاله يعني انغواس وحاله une panique mondiale qui a changé l'ordre du monde. Donc il faudra s'attendre qu'après cette crise provoquée par le Covid-19 2020, après cette crise de l'épidémie, cette crise financière qui a commencé par une crise sanitaire, qui s'est soldée par une crise économique financière, il faudra s'attendre à un nouveau monde, à un nouvel ordre mondial, avec de nouveaux problèmes dans le monde, avec de nouveaux défis pour le monde et la planète. Tous les pays du monde, y compris nous les Algériens, nous faisons partie de la planète. Sauf حنا les Algériens, le نظام الجزائري ne fait pas partie de la planète. النظام الجزائري عايش في كوكب آخر، كوكب الأوهام، كوكب الكذوبات، كوكب الوعود الكاذبة. دول نلحقوا عليها. كي يلحق لك لو ديفيسيت تاعك 20%. Donc c'est un taux très élevé. En Europe دول متطورة، en Europe دايرين ريغل. وش هي لا ريغل؟ القانون المالي والاقتصادي تاعهم يقول لك ما لازمش لو ديفيسيت تاع بلادك يفوت 3%. يفوت 3% تدخل لك في مشاكل اقتصاديه كبيره، والاقتصاد تاعك يحبس ويصور لك مشاكل من بعد تعيش تسلف الدراهم مكسب. باسكو كي كون تو اون ديفيسيت ما عندكش دراهم واش دير؟ امتى دو سوليوشن، اما تنقص تو في لوستيليتي، تنقص من لي سيرفيس بوبليك، تنقص من لي سالير دو لا فونكسيون بوبليك، تنقص من لي انفستيسمون بوبليك تاعك، واما تروح تسلف دراهم. يعني tu dois t'endetter و quand tu vas t'endetter على بالك ما كاينش بلاد كي انديتي وعندها لا سوفرينتي تاعها. اتونسيون je parle des petits pays, des petits moyens. فهمتكم البارح باللي tous les grands pays du monde sont endettés. Les États-Unis elles sont endettées, mais les États-Unis elles sont endettés, le dollar تاعهم, le monde et le dollar, c'est lui qui domine le monde. Donc ils se permettent de faire ce qu'ils veulent. Parce que c'est eux qui impriment le dollar, c'est eux qui détiennent le dollar. Donc elles peuvent s'endetter ou يبيعوا les dettes تاعهم sur les marchés mondiaux. Chose que nous avons acheté. Je vous ai expliqué hier que les réserves de change تاعنا sont en partie des bons de trésor. C'est-à-dire on a acheté des titres de la dette américaine. اللي حابني مازال ما فهمش النقطة هذه يروح يشوف ليميسيون درناها البارح. كي يلحق 20% du déficit هنا مش راك في لا زون روج. كي تجا تفوت بين 3 و 7% راك في لا زون روج. كي تفوت 7% راك دون لا زون ماشي غير روج، زون نوار. حنا انا داخلين في 20%. اخر دولة عربية في المنطقة تاعنا هذه كاع في المينا من المغرب من المروك جوسكا ليران اللي لحقت الديفيسيت بوبليك تاعها طلع بزاف، سيتي لبنان العام اللي فات لو ديفيسيت بوبليك تاعهم il a dépassé 11%. C'était quoi la conséquence؟ لحقوا 11% دوزيام سيمستر دو لاني 2019، يعني من جوان طلع ولا الديفيسيت تاعهم جوسكا 12% وبداو يطلعوا. في مارس 2020 ليبون il a déclaré la faillite. لبنان كانت اون فايت دوبي لو 7 مارس 2020. واش معناتها لا فايت؟ معناتها سلف الدراهم و بو با لي رامبورسي، خلاص الي اون فايت، الدوله تاعها الي اون فايت، ما عندهمش دراهم ني باش يخلصوا الخدامين، ني باش يشروا حليب، ني ما يجروا فايت، ما يقدروش يخلصوا الديون تاعهم. دونك لازم يجوا الناس يعاونوهم ويسلفوا لهم دراهم باش يقدروا يكملوا يعيشوا. حنا رانا كيما لبنان، رانا ماشيين في الطريق اللي كانت ماشيه فيها لبنان. À la différence que حنا مازال ما عندناش ديون، يعني on n'a pas fait des dettes, on n'a pas encore demandé des prêts ولا on n'a pas encore contracté des dettes. علاه؟ باسكو رانا عايشين بلي ريزيرف دو شونج تاعنا. ولكن لي ريزيرف دو شونج تاعنا الحمد لله. البارح واش قال عبدو سمار؟ بالك ما يامنوش باسكو عبدو حركي ويصدونا علينا. هاي بلومبرغ يا سيدي، بلومبرغ elle a fait une étude et elle a expliqué. Donc elle a fait un travail de consulting et de recherche. Elle a confirmé ce que nous avons dit hier. Les réserves de change de l'Algérie, d'ici fin 2020, ils seront de moins 13 milliards de dollars. On a plus 60 milliards de dollars. Et ça c'est Bloomberg, nous n'avons plus 60 milliards de dollars. Il n'y a pas de 60, c'est une fake news. أكبر fake news اللي خرجت اليوم خرجت من عند الحكومة الجزائرية اللي تقول لك عندنا 60 مليار de dollars. Les réserves fédérales américaines me cachent une trace de 60 milliards de dollars appartenant comme bon de trésor appartenant à l'État algérien. Les indications qui ont été explorées et les chiffres qui ont été recherchés et explorés par l'agence Bloomberg, qui est une référence mondiale, ils te disent que l'Algérie, il va lui rester 13 milliards de dollars d'ici le troisième trimestre, le dernier quatrième trimestre de 2020. يعني من سبتمبر وروح حيبقاونا que 13 milliards de dollars. Ça veut dire que دخلنا في العام avec moins de 60. Et tout ce qui nous reste, on va le consommer cette année. وعلاش؟ باسكو ما عندناش دراهم. البترول ما يدخل والو. دونك نقولوا النقطة الثانية، à partir de lundi هذا الاثنين رانا نبيعوا البترول à perte.
وهذه الحكايه صارت لنا زوج خطرات في التاريخ 1986 وهذا العام 2020. نروحوا بشويه ما نتقلقوش دوك نعاودو نهضروا على البترول. نبقاو اليوم علاش رانا ماشيين في سيناريو ليباني. سيناريو ليباني ديال الديفيسيت. كي يكون عندك بزاف لو ديفيسيت لو ليبان ما عندوش لي ريزيرف دو شونج كيما حنايا، راح يسلف دراهم. كي ما عندكش باش تعيش تروح تسلف، اما تسرق اما تسلف. الدوله ما تقدرش تسرق، باش الدوله تسرق لازم تبعث جيش تستعمر دوله اخرى مرفهه وتدي لها دراهمها. هذيك خلاص وقت الحروب اكسيتيرا ما تقدرلهاش. ما كاين حتى دوله تستعمر دوله اخرى باش تدي الثروات تاعها، واش دير تروح تسلف دراهم، تروح السوق العالميه تقول يا جماعه انا ما عنديش سلفوا لي دراهم. كيما دارت اليونان، دارت لبنان، tous les pays qui sont en faillite، دارتها l'Argentine fin des années 90، دارتها la Turquie fin des années 90. Il y a eu beaucoup de pays qui étaient en faillite. C'est pas une nouveauté. Un pays en faillite, c'est pas quelque chose de nouveau à travers l'histoire. Il y en a beaucoup. Le problème, c'est que quand tu demandes des dettes, تروح لك la souveraineté تاعك. باسكو اللي يمد لك لي ديت، اللي يمد لك الديون، يمد لك سلف الدراهم، يولي يحكم فيك. ما كاينش اللي يسلف لك الدراهم بدون شروط. ما كاينش اللي يسلف لك الدراهم على جال عينيك. كاع يسلفوا لك الدراهم على جال دي كونديسيون، على جال شروط. Donc quand on donne de l'argent, quand on te prête de l'argent, c'est selon des conditions. Tu changes ta politique économique et tu changes ta façon de gérer ton pays. Ce qui s'est passé avec l'Algérie durant les années 90. حنا الجزائريين ماكم شايفين في 91 92 بدينا négocier avec le FMI, avec le club de Paris. Le club de Paris, qui était comme dans une émission précédente que le club de Paris c'est un ensemble de pays qui ont fait on les appelle le club de Paris parce que dès qu'on est en France à Paris pour négocier avec les pays en difficulté, ils leur prêtent de l'argent. Faire un membre, il y a Israël, il y a membres du club de Paris, l'Angleterre, la France, les États-Unis, les grands pays riches, les selfos de drame. Nous selfons jusqu'à 30 milliards de dollars في التسعينات. كي مدونا الدراهم هما ولا فامي، حوزنا الخدامين وغلقنا شركات، وكاين الناس اللي ما عندهمش الحال داروا دخلوهم للحبس، ولينا نطلبوا. كنا نطلبوا في التسعينات. الشعب الجزائري كان يطلب في التسعينات. برك الجزائريين سون لا ميموار كورت باسكو ني ان بي جون. حنا نكملوا في الطريق هذا. كي خلصونا لي ريزيرف دو شونج رانا رايحين نعاودو نسلفوا. يعني حليمه تعاود اعادتها القديمه، نعاودو نولوا كما في التسعينات لاكاز دو ديبار كيما لبنان، نحوسوا على الاخر. المشكل تاعنا وشنو هو؟ حنا ماشي بلاد صغيره كيما لبنان. لو شوماج سون لاجونس بلومبرغ il va passer à plus de 15%. En ce moment, il est à 11%. 15%, ça fait pratiquement 3 millions, entre 2 millions et demi à 3 millions de chômeurs, ce qui est énorme, ce qui est vraiment énorme. هذه زيد حنايا المشكل تاعنا le fonctionnement de l'État algérien. Pour que l'État algérien puisse fonctionner normal, comme il a fonctionné durant 1999, durant les 20 dernières années, il nous faut un baril de pétrole à 157 dollars. À 157 dollars. Impossible, le pétrole يعاود يلحق 157 دولار. لو كان الباريل دو بترول ما يلحقش ل 157 دولار لو باريل، l'État algérien ما يقدرش يجيب دراهم اللي يسحقهم pour qu'il fonctionne. علاش؟ باسكو l'État algérien عندنا plus de 2 millions et demi de fonctionnaires، عندنا لي ترانسفير سوسيو، هذا الخبز مدعم من عند الدولة، هذا الزيت مدعم من عند الدولة، هذه الفارينة مدعمة من عند الدولة، لي لوجمون مدعمين من عند الدولة، وزيد لي بودجي دو l'État algérien. Le ministère de la défense nationale وحده c'est le budget de la Tunisie. La Tunisie بلاد le budget تاعها c'est le budget تاع l'armée algérienne. L'armée algérienne وحدها c'est pratiquement l'équivalent de la Tunisie, c'est-à-dire 12 à 13 milliards de dollars. Ce qui est quand même énorme, énorme. يا جماعة باش تفهموا مليح هذو كاع معلومات مهمة لازم نقراوها ونفهموها مليح، لأن اليوم رانا في خطر كبير ورانا رايحين للطريق اللي ماشي مليحة. دونك حنا واش تقول لك لا بلومبرغ؟ تقول لك بلي لو pétrole va rester entre 15 et 20 dollars. Un pétrole qui est de 15 à 20 dollars jusqu'à la fin de l'année, l'Algérie va utiliser ses réserves jusqu'à la fin 2020. À partir de fin 2020, l'Algérie ne pourra plus compter sur ses réserves de change et elle n'aura plus d'argent. On va se préparer à un choc économique sans précédent qui va nous renvoyer يا جماعة يعاود يردنا للور كيما عشنا في 91 و 92. نعاودو نروحو نديرو الديون ونحوسو على d'autres pays qui doivent nous donner de l'argent et nous prêter de l'argent. ما كاينش انتر موين. l'Algérie منين تجيب دراهم؟ اما تبيع البترول اما تروح تسلف. حنا ما نبيعوش بترول، ما عندنا صناعة، ما بنينا صناعة، ما بنينا لي زوزين، ما بنينا والو. On n'a rien fait. Pendant 20 ans, on n'a rien fait. درنا الحراك. جات الهم تاع الكورونا فيروس، زاد جات بون مع les élections présidentielles. Rien n'a été fait.
Rien, absolument n'a rien été fait. Donc l'Algérie, sur le plan économique et financier, c'est la fin vers 2020. لازم الجزائريين يوجدوا روحتهم. إذا شكارة تاع السميد بديتو ديروا عليها لاشين من دوكا فوق الكورونا فيروس، من العام الجاي راح ديروا لاشين على بزاف حوايج، ولازم لي زالجيريان doivent se préparer psychologiquement. Il y aura beaucoup de problèmes parce que كيما عندكش دراهم ما عندكش باش تنبورتي، ما عندنا فلاحه، القمح نجيبوه من ليترونجي، الحليب نجيبوه من ليترونجي، كلش نجيبوه من ليترونجي، حنا ما كاين حتى حاجه ما نجيبوهاش من ليترونجي، السلاح من ليترونجي، on ramène tout de l'étranger. Nous sommes donc comme le Liban de 7 mars 2020, l'Algérie vers mars 2021, elle risque d'être en faillite et elle risque de devoir s'endetter pour pouvoir gérer le pays. Maintenant, علاش تقولوا لي بالك le pétrole va remonter? Le pétrole ne pourra pas remonter. هذا هو le problème. Le pétrole, je vous ai expliqué hier يا جماعة, qui ne pourra jamais remonter. Maintenant, on va essayer de comprendre. المعلومة اللي خباوها علينا الحمد لله، شوفوا الحمد لله غير الحق اللي بان. النظام الجزائري واش يقول محمد أساعيد لو بورت بارول تاع لا بريزيدونس البارح في المؤتمر الصحفي تاعو، كان يقول يا جماعة بلي أنا متحكمين في الوضع. ما عليناش، راك متحكم في الوضع. يخرج l'OPEP, le groupe auquel l'Algérie appartient, de producteurs de pétrole, donne un rapport et elle te dit voilà comment vaut, qu'est-ce qu'il vaut le pétrole algérien. Le pétrole algérien اليوم يتباع في الأسواق العالمية منذ سنين $14.19 $14.19 le baril. سمعوني مليح. حنايا هادو لي فونت تاع البارح سي لي فونت دو موا دو مي، يعني لي بري اللي بداو السمانه هذه الناس كيتشري البترول، يمكن نشري عليك انا البترول، جو تو في لا كوموند، تبيع لي لو باريل على حسب لو بري دو مارشي اليوم، باغ اكزومبل الى $14، من بعد جو تو باي او نيفو دو شارجمون، يعني كي تشارجي لي البترول تاعي تحطيه لي في طوف تحطه لي في البابور تبعته لي نخلصك. هادو سي لي ليفريزون دو موا دو مي، ولكن لا فاكتوراسيون et les ventes commencent maintenant. Le pétrole. Le pétrole se vend aujourd'hui, il est livré la semaine prochaine, ou là dans 2 semaines, il est payé et tu reçois ton argent quand tu livres le pétrole au niveau du navire. Agdab pour le charger, pour le donner à ton client. علاش depuis cette semaine, depuis lundi, شوفوا الحكومة الجزائرية واش ما تقولش الجزائريين، حكومة لي فيك نيوز. depuis lundi من الاثنين اللي فات، كل يوم الجزائر راهي خاسرة في الباريل بين 5 و 6 دولار. بين 5 و 6 دولار الدولة الجزائرية خسرتهم. علاش خسرتهم؟ لو باريل دو بترول باش تفهموا مليح بلي في الجزائر يستقام منا بين 19 و 20 دولار لو باريل. علاش يستقام منا بين 19 ولا 20 دولار لو باريل؟ على لازم تحسب بلي لو باريل حنايا ليستراكسيون دابور كاين دي فري تاع البترول، ماشي عبوا صبانه عمرو بيعوا، كاين دي فري، كاين ان جيزمون، يا لي كو ديكسبلواتاسيون، لي كو ديكسبلوراسيون، لو بايمون دي ترافايور، l'entretien des machines, il y a énormément de frais dans l'industrie pétrolière, il y a beaucoup de frais. واش يديروا؟ comment ça se passe en Algérie؟ كي يخرج البترول من لو جيزمون باغ اكزومبل تاع حسين مسعود وتحطوا في البرميل في الباريل، déjà tu es à 12 dollars. زيد لا كاناليزاسيون تاعو، اما بلا لوجيستيك بلي كاميون تديه لو نور، حنا واش نديرو؟ اون سكون ابل دي بايب لاين، لي بايب لاين يدوهم جوسكو بور بتروليي، لي تيرمينو بتروليي، سورتو دو ارزيو دو سكيدا، سي سورتو دو ارزيو كون اكسبورت بوكو فير ليترونجي تاع البترول الجيريان. هذاك لو كو تاع لو ترونسبور تاع البترول سي 2 à 3 دولار اون بلوس، دونك من 12 دولار زيد طلعها 14 15 دولار. زيد عندك لي تاكس، سوناتراك باي دي تاكس، لازم تخلص لي تاكس ايتترا. زيد لي شارج، لي سالير لي سالاري تاع سوناتراك، les frais de fonctionnement, la facture d'électricité des installations, tout ça, ça fait que le baril de pétrole algérien, il coûte minimum 20 dollars. Minimum 19-20 dollars. عندنا des gisements, عندنا الجزائريين لازم يعرفوا الحقيقة على بلادهم. On a des gisements où le baril de pétrole coûte beaucoup plus que 20 dollars. هادو les gisements يعيطوا لهم les gisements marginaux. على بالكم حنا في الجزائر ماشي كاع les gisements de pétrole sont bien productifs. Ils sont pas tous très rentables. Sonatrach a une trentaine de ce qu'on appelle des gisements marginaux. Je mets un gisement marginal. C'est un gisement avec lequel tu produis moins de 10 000 barils par jour. Il fait 10 000 barils par jour. On a tellement exploité, il y a beaucoup de pétrole. Il devient un gisement marginal. Mais Sonatrach ما تغرقوش.
Elle peut pas le faire. علاش يسون راك ما تغلقوش؟ باسكو حنا عندنا السوسيال يقول لك انا كون نغلق هذاك لو جيزمون عندي الخدامين تاعو عايشين منه نخلص بهم لي سالير ما نغلقوش نخليه مي هذاك لو جيزمون فارجينال لو كو دو بترول تاعو يجي طالع اكثر باسكو يفو بوكو بلوس tu dois dépenser beaucoup plus techniquement et tu as besoin de beaucoup plus d'efforts pour tirer le pétrole. هنا avec le baril يلحق jusqu'à 30 دولار le baril. Donc حنا اليوم كي راهو 14 حنا كنبيعو ب 14 ولو باغي الجيريان زمان يا جماعه مشكلته علاش راه طايح علاش لو باغي باش تفهموا مليح علاش لو بترول الجيريان راح يزيد يطيح اكثر باسكو حنا لا ديفيرونس تاعنا لو بترول الجيريان سي ان بترول ليجي خفيف لو بترول سعوديان ايرانيان سي ان بترول لور واش معناتها ان بترول لور ان بترول ليجي ان بترول لور سي لوي كي فيه بزاف لو بيتوم مي باش يديروه ليسونس و كاربورون كيروزان il faut vraiment un raffinage une opération plus compliquée. Le pétrole algérien مليح parce qu'il est léger, mais فيش بزاف le bitume. Et rapidement tu peux transformer en kérosène, en essence et en carburant. C'est pour ça qu'il est bien recherché. Mais المشكل c'est que اليوم ما كاينش لي ترونسبور. طيارات ما كاينش، سيكتور ايريان طايح، لي ماريتيم حابس، والترافيك ايريان ما كاش، ولي زوروبيان ولي زاميريكان ماهمش يستعملوا بزاف الطوموبيلات تاعهم، حتى لي زانديان ماهمش يستعملوا بزاف الطوموبيلات تاعهم باسكو سون اون كونفينمون. دونك لو pétrole léger n'est plus recherché, il n'est plus demandé, donc il n'y a pas de consommation. Donc non seulement il faudrait que l'Algérie trouve des clients pour qu'elle puisse leur vendre du pétrole, et lorsqu'elle trouve des clients, elle va leur vendre 5-6 dollars de perte pour chaque baril. واليوم تبيعوه تحت 20 دولار انا خاسرين فيه. اليوم انا نبيعوه فيه ب 14 اليوم دوبوي لاندي بالك منا جودي ولي 13 ولي 12 من بعد يولي 11 من بعد يولي 10 يعني الخساره غير تزيد. يعني اليوم كل يوم دوبوي لاندي رانا نخسروا 5 مليون دولار كل يوم. لو كان يبقى 14 يولي يا جماعه نخسروا 150 مليون دولار بار موا. هادو برك لي بيرت ساش لي بيرت ساج على الباريل. خلينا لي فري كو سوناتراك دوا بيي ولي سالاريي تاعها والمشاكل اللي كاينين في سوناتراك. بدو نحكوا على مشاكل تاع سوناتراك ونحكوا على المشاكل الكبيره باسكو يا اوكين ريفورم. دونك aujourd'hui nous vendons du pétrole de manière à perte. On ne gagne absolument plus rien avec ce pétrole là. Et cette crise elle va durer encore. C'est pour ça يقول لك الحكومه الجزائريه نتحكموا في الوضع. واش من وضع راك تتحكم فيه؟ ماك تحكم حتى وضعك تبيع بالخساره. وراح تبيع في الخساره pendant plusieurs jours. والخساره هذه راح تبقى باسكو فهمتكم البارح لو بترول ne va pas remonter avant septembre ولا octobre 2020 sauf s'il y a un vaccin. قاصبنا un vaccin pour le coronavirus هنا il y aura des effets يا جماعه positifs sur les marchés les bourses هنا يعاود يطلع le pétrole. Donc avec 5 dollars de perte et d'ici la semaine prochaine peut-être on va perdre 6 7 voire 10 dollars de perte par baril. هنا c'est fini. ما نقدروش on ne pourra plus compter sur les revenus du pétrole. لازم نعيشوا غير بلي réserves de change تاعنا. شحال راهم ما على بالناش. Tout ce qu'on sait c'est que d'ici la fin de l'année il restera même pas 13 ولا 11 milliards de dollars. هادو باش تعرفوا مليح. Maintenant les gisements يا جماعه. كاين يقول لك غلقوا لي جيزمون، ما تقدرش تحبس لي جيزمون سوناتراك. لو كان تحبس لي جيزمون تلقى منها بقره وبنتها. باسكو ان جيزمون كي تحبسوا كاين دي مويان تكنيك pour l'entretenir باش تعاود تروديماريه. Il y a aussi de la géologie, c'est des affaires techniques, c'est très compliqué. On peut, l'entretien des gisements, des fois, et son redémarrage, il peut nous coûter jusqu'à 1 milliard de dollars. Jusqu'à 1 milliard de dollars. Donc, c'est hyper compliqué. هادو les paramètres économiques كاع. واش يقولوا؟ يقولوا باللي رانا رايحين لافايت، رانا كيما لبنان. راح نولوا كيما لبنان 2021. وراح نولوا نطلبوا نحن نولوا نوغا بزوان دو ديت. مانتنو كي تسلف دراهم راهوش عيب، بصح لازم تسلف دراهم. لازم تسلف دراهم باش تنتج باش دير انتاج والانتاجيه باش تبني اقتصاد. انت كي تسلف دراهم باش دير فيها ان بروجي وتربح به دراهم اي تو رابورت دو لا رونتابيليتي سي بيان. اذا سلف دراهم كيما التسعينات حنا درناها في التسعينات باش نروحوا يا جماعه حنا في التسعينات باش نروحوا حنايا نشرو به الفارينه والقمح ومن بعد كنلايمو نقولوا 30 مليار دولار. ايماجيني في التسعينات 2001 2002 ما عاودش قلع البترول كان مازال بلي دات كنا لحد الان ما عندنا حتى سوفرانتي ما عندنا حتى السياده. او الدوله اللي عندها ديون هي الدوله اللي ما عندهاش السياده. باش تفهموها مليح je parle des petits pays qui sont en voie de développement. Je parle pas des grands pays. Je parle pas de la dette publique interne ou de la dette publique américaine qui est vendue sur le marché international. Et là, j'ai compris عليها. Le gaz, كاين واحد من les lecteurs m'a posé la question. Le gaz تاعنا il est vendu à perte. حنا le gaz on le compte par millions de BTU. Par millions de BTU.
par million de BTU هنا يسقى منا entre 3 et 4 دولار par million de BTU هو راهو يتباع تحت 1,5 دولار دونك انا خاسرين فيه واليوم لي كليون تاعنا ليطالي لاسبان ماهمش يشروا علينا لي كونطرا تاعنا حبسوهم راهم يشروا علينا 10% برك pour maintenir le contrat راهم يشروا le gaz hors Algérie sur le marché mondial parce qu'il est beaucoup moins cher وين يشريوه عند les États-Unis بالغاز دو شيست ولا يشريوه على قطر ولا يشريوه على la Russie. C'est 3 gros pays qui sont nos concurrents et qui maintenant sont en train de nous dépasser. Tant que comme la dernière fois, la première fois depuis 30 ans, les États-Unis en sont devenus le premier fournisseur du marché espagnol. Ils ont dépassé l'Algérie et ils nous ont pris totalement le marché espagnol. Maintenant, il y a une question qui me dit combien ça fait les pertes taouanes. Les pertes taouanes chaque mois seront d'1 milliard de dollars. Minimum. Minimum, chaque mois on va perdre 1 milliard de dollars. Si minimum, ça peut s'aggraver plus si le baril tombe sous les 14 dollars. S'il tombe sous les 10 dollars, on va perdre jusqu'à 2 milliards de dollars par mois. L'ombre de la faillite, elle est là. Il est inévitable. Mais je نكذبوا على الجزائريين. لازم نقول الحقيقة الشعب الجزائري. يا شعب الجزائر وقت لونساج وقت بوتفليقه وين كلش كان كاين وين لي زامبورطاسيون تجيبو ب 60 مليار والطوموبيلات يتراماو اكسيتيرا سي فيني سيت ايبوك لا سي فيني maintenant c'est la faillite programmée malheureusement pour limiter il s'agit pas d'éviter la faillite on aurait pu l'éviter في 2019 لو كان درنا انتقال ديمقراطي ودرنا حكومه كفاءات وكنا بالك نديروا اصلاحات اللي كانوا بالك ينقصوا من الازمه هذه ولا ينقصوا من الامباكت تاع الازمه هذه يعني زوري بي سي اون افي في لي فيريتابل ريفورم depuis 2019 on aurait pu limiter ou la ralentir l'impact de cette crise là de cette crise inédite historique crise économique et financière provoquée par l'effondrement des prix du pétrole malheureusement ما درناهاش on a perdu une année راحت في بطل دخلنا في 2020 donc maintenant la faillite elle est inévitable رانا نضيعوا عليه il faut juste se préparer pour que cette faillite on l'utilise pour construire une nouvelle Algérie et repartir sur une nouvelle base المشكل انه النظام الحالي اللي راه حاكم l'Algérie il ne pourra pas gérer la faillite النظام الحالي بالحكومه الحاليه بالمسيرين الحاليين la faillite fera de l'Algérie encore, elle va fragiliser encore plus l'Algérie et elle risque de placer l'Algérie dans une situation hyper compliquée. Plus grave que les années 90. Parce que حبينا نقول لك الحكومة اللي كانت في التسعينات عندها كفاءات أكثر من الحكومة اللي رانا فيها هذه. حكومة تاع واحد كان في بلاطو دو تلفزيون يهرج عليه كلون. لا بروف. شوفوا القرارات اللي داوهم اليوم. اليوم il y a eu 2 décisions. نقعدوا غير في السيكتور ديال الإنرجية. Je vous le secteur de l'énergie, ils ont pris 2 décisions qui sont catastrophiques. Catastrophiques, يا جماعة. La preuve. حنا par exemple, عندنا واحد l'autorité, عيطولها l'autorité de régulation des hydrocarbures. هذه l'autorité de régulation des hydrocarbures, c'est une institution importante, elle a vraiment des missions stratégiques. Où j'étais là l'autorité? C'est elle qui doit par exemple contrôler l'application des normes, le stockage géologique, les productions de gaz à effet de serre, la sécurité industrielle, la réglementation en matière d'hygiène, la protection de l'environnement. L'autorité de régulation des hydrocarbures. C'est une autorité importante, c'est un organisme de l'État qui dépend du ministère de l'énergie, important. L'agence ou l'autorité nationale de régulation des hydrocarbures. En bref, ARH. L'ARH, il n'y a pas de secteur pétrolier. Elle doit surveiller comment, sur le terrain, est-ce que les nappes phréatiques sont protégées, est-ce qu'il n'y a pas de pollution, est-ce que le pétrole, il est géré, les produits sont des dégâts importants sur l'environnement ou sur la santé humaine. هنا داروا لها ديريكتور جديد اسمعوا مليح اليوم داروا لها نوفو ديريكتور واش جابوا لها واحد اسمه رشيد ناديل هذا رشيد ناديل منينو هذا رشيد ناديل comptable de formation, comptable. Qui va être comptable à la tête d'une autorité de régulation des hydrocarbures? Qu'est-ce que je fais là? Si il est comptable, mais il jamais مقرا pétrole, jamais مقرا gaz, jamais ما يفهمش معناتها البترول. L'autorité de régulation des hydrocarbures لازم واحد يفهم le secteur pétrolier, يعرف واش معناتها un gisement, يعرف واش معناتها les émissions de gaz, يعرف واش معناتها les injections de gaz, يعرف واش معناتها la différence بين gazoduc, oléoduc, etc. C'est un domaine قرايه, le pétrole قرايه.
سي قرايه كيما الطب كيما لا ميديسين قرايه كيما الجورناليزم قرايه كيما لا ماسونري قرايه كل دومين عنده لي سبيسياليتي تاعو عنده سون بروبر سافوار فير هذا رشيد نادير كونطابل قاري فينانس قرا دروا قرا ايكونومي واحد قرا دروا واحد قرا فينانس وايكونومي واش علاقته مع البترول فهموني برك واش علاقته مع البترول هذا رشيد نادير كان لونسيان بي دي جي تاع نافطال كان لو كونطابل تاع نافطال كان في نافطال كان حاكم لا ديريكسيون دي فينانس من بعد كي ردوه بي دي جي في 2017 ونحاوه في 2019 دار عامين بي دي جي نافطال بينون تاعو ما كان وكان واش دخل نافطال في لوطوريتي دو ريغولاسيون دي زيدروكاربور نافطال تبيع ليسونس لوطوريتي دو ريغولاسيون دي زيدروكاربور لازم لها واحد يعرف مليح لو سيكتور دي زيدروكاربور كي كوم سا بوش باسكو فيها دي تكست تكنيك فيها دي نورم فيها دي نيونس اكسيتيرا هذه لو انستالي اليوم كيف انت راك في ازمه عالميه الازمه اقتصاديه اكبر من 1929 اكبر من 1929 يعني مندبه كبيره المندبه كبيره عجب وانت واش دير تروح تجيب لي واحد كونطابل وتحطو في بلاصه واحد سبيسيالي على تيت دان اورغانيزم سبيسياليزي سي كومام غراف يا جماعه هذه لا ديسيزيون ال بروف وحدها بلي لو ريجيم الجيريان يا جماعه هبل تا نورمالمون راه في ازمه اقتصاديه وازمه ماليه تروح تجيب ناس عندهم كفاءات الناس اللي اهل الاختصاص عندنا شويه كفاءات والو هذا رشيد نادير لا علاقه له مع البترول لا علاقه له مع البترول بالك ناس ملاح ماشي غير كونتر لوي بالك سي ان بون كونطابل بالك سي ان بون فينانسيي mais on n'a pas besoin mais l'autorité de régulation des hydrocarbures il lui faut des gens spécialistes de son domaine c'est ça la réalité ça malheureusement ما داروهاش زيد نوتر شونجمون داروه اليوم حنا عندنا لايراش في السيكتور دو بترول وعندنا نوتر انستيتيوشن عيطوا لها لا نافت هذه c'est l'Agence nationale pour la valorisation des ressources en hydrocarbures. L'Agence nationale pour la valorisation des ressources en hydrocarbures elle a un rôle hyper important aussi. هي اللي تمد les autorisations pour les sociétés étrangères pour Sonatrach pour exploiter un gisement de pétrole. هي اللي تكونترولي les autorisations تاع les entreprises étrangères تاع Sonatrach. هي اللي vérifie la conformité تاع les travaux d'exploration d'exploitation du pétrole des gisements de pétrole en Algérie. هي كان حكمها واحد اسمه حسين ارزقي والله يا جماعه ما نعرفوش حسين ارزقي هذا ولا ما نعرفه مش هذا اللي لك انسان كومبيتون كان فاهم يعرف الدومين دو بترول وليد لو سيكتور او مون سي ان فيس دو سيكتور يعرف كان حاكمها كان يخدم il était la dernière compétence du secteur de l'énergie en Algérie عندنا وزير كارثي ما عنده غبي وزير غبي ما الكتريسيان خاطيه le pétrole mais يعرفش il n'a jamais étudié le pétrole il n'a jamais dirigé une société de pétrole وحطيناه في le ministère de l'énergie dans un pays pétrolier où nous vivons uniquement nous avons le seul pourvoyeur de devises de notre pays c'est le pétrole هذا رزقي حسيني كان une compétence كان انا كنت نستنى ينحيوه يحطوه وزير ينحوا اركان حاوزوه وجابوا واحد اخر في بلاصتو يعيطوا له نور الدين داودي هذا نور الدين داودي واش يكون شوفوا كيفاش النظام الجزائري يتعامل مع الازمات باش تشوفوا كيفاش يتعامل مع الازمات هذا نور الدين داودي كان لونسيان ديريكتور de la division exploration de Sonatrach عندها une division exploration عطاو له ان بودجي كان حاكمها في نحاوه في 2019 غير نحاوه ديسمبر 2019 قبل حطوه وقيله بين 2017 2016 jusqu'à 2019 كانوا يعطوا له 2 مليار دولار 2 مليار دولار de budget pour financer les travaux d'exploration de nouveaux gisements. على بالكم une compagnie pétrolière لازم ديما كل عام تحوس على دي nouveaux gisements باش تطلع من البرودكسيون تاعها وباش تحسن امورها. هذا عطاو له 2 مليار دولار de budget ما سير فيه والو. وخده كبيره هذا نور الدين داودي كيف نحاوها ديريكتومون في 2019 ils l'ont changé rapidement parce que شافوا البيلون تاعو اللي كاتاستروفيك. باسكو صاحب توفيق حكار بي دي جي تاع سوناتراك وصاحب الوزير محمد اركاب راحوا نحاو واحد كومبيتون وجابوا واحد باسكو صاحبهم ويعرفوه كي ابروفي سون ايشيك في سوناتراك. تراك في ازمه تحوس على كفاءات والكفاءات القليله اللي عندك في السيكتور تاعك تحامي عليها تعاونها تسقسيها باش تصيب حلول في الازمات تاعك. حنا لا حنا سي لو كونترير. كيفاش حبيتوا يا جماعه نخرجوا من الفايت؟ Comment voulez-vous qu'avec un régime pareil, on peut gérer يا جماعه Comment avec un régime pareil on peut gérer des crises? Comment avec un régime pareil on peut trouver des solutions? Jamais de la vie, c'est impossible. C'est impossible. نزيد نروحوا. اليوم حنا toutes les compagnies du monde.
Toutes les compagnies du monde, hein. Même ExxonMobil, 400 milliards de dollars de chiffre d'affaires. Shell, plus de 400 milliards de dollars de chiffre d'affaires. Aramco, c'est la Sonatrach de l'Arabie Saoudite, plus de 250 milliards de dollars. Les comptes PetroChina, c'est la Sonatrach de la Chine, plus de 150 milliards de dollars. Total, plus de 200 milliards de dollars de chiffre d'affaires. Gardez-nous des plans de fonctionnement. Des mesures de crise contre la crise هذه. يعني ils ont pris de nouvelles mesures, ils ont réduit leurs dépenses, etc. حنا Sonatrach قال لك اوكي نحاولها les 7 milliards de dollars نقصت pour tout ce qui est exploration, contrat avec les boîtes étrangères, contrat de service, etc. Mais المشكل ما راهوش غير هنا. عندنا في Sonatrach يا جماعه في لا ديريكسيون جينيرال برك عندنا 1800 خدام. 1800 خدام في لا ديريكسيون جينيرال. جابوا ان كابيني امريكان في 2018 دار لهم اون ايتود قالوا له درنا اون ايتود نعرفوا كومون بو جيري نو ريسورس هيومان يعني اسكو الناس اللي يخدموا علينا اللي يخدموا عندنا فريمون اسكو صح راهم نسحق يعني يزون برودكتيفيتي انا كنجيب 1800 خدام في لا ديريكسيون جينيرال نشوف لا برودكتيفيتي تاعهم واش يديروا هذو 1800 خدام كبر عدد كبير في 1800 خدام. Le rapport du cabinet américain qui a été payé en devise par Sonatrach قال لهم باللي 70% من الخدامين تاعكم يسيغ ريان ما يديروا والو يجوا البيروات يقولوا قاعدين كاين والله يا جماعه يخدموا في Sonatrach يديروا غير لي موكروازي يخدم غير لي موكروازي هذا ما كان سابيل السوسيال هذا يدخل وليد عمه وهذا جينيرال يدخل خوه وهذا حبيبنا يدخل هذا وهذا يدخل لا ميتريس تاعو وهذا يدخل لا فوازان تاعو وهذا صاحبه 1800 خدام في لا ديريكسيون جينيرال 70% ما يديروا والو معلومه واحده اخرى كيفاش Sonatrach تمشي على بالكم بلي Sonatrach عندها حكومه واحده اخرى اللي تخلص اكثر من الحكومه الجزائريه. Sonatrach عندها 40 كونسيي 40 كونسيي عباكم واش معناتها كونسيي في Sonatrach سي لو كونسيي دو بي دي جي ان كونسيي دو بي دي جي تاع Sonatrach يخلص 40 مليون عنده زوج طوموبيلات وكاين دي كونسيي اللي مديرهم دي لوجمون دو فونكسيون وواحد اخرين يمدوا لهم لي بريم وعندهم لي زافونتاج سوسيو 40 مليون. وزير في الحكومه الجزائريه ما يخرجش 40 مليون. الوزير في الحكومه الجزائريه يخلص ماكسيموم 35 مليون. الكونسيي في Sonatrach يخلص 40 مليون بزوج طوموبيلات. هادو لي كونسيي واش راهم يديروا؟ عطيني هادو لي كونسيي واش راهم يديروا؟ اسكو داروا ان رابور؟ اسكو داروا اون اناليز؟ ils ont conseillé quoi? ils ont suggéré quoi? ils ont proposé quoi? ils ont apporté quoi? rien. حنا nous sommes en plein crise وما زلنا نمشيو بالسوسيال يعني مازال ماناش خايفين من ربي وما نخافوش نرموا في دراهم الناس. انت كي تجيب لي 1800 وتجيب لي 40 كونسيي تمدلو 40 مليون في الشهر وما يديرلكش رابور والله يا جماعه وحق بيته ربي يا جماعه وروح نتحدى يا تبون روح دير ان اوديت في Sonatrach. وليد تبون كان خدام في Sonatrach تبون وليدو كان خدام في Sonatrach ماشي خالد اللي كان في الحبس وهذا اخر يعيطوا له محمد كان خدام في Sonatrach. سقسي خوك سقسي وليدك ياك تراك رئيس جمهوريه سقسي وليدك وقول له في Sonatrach اسكو في لا ديريكسيون جينيرال كاع يخدموا صح وكاع كيدوا الشهريه تاعهم راهم يخدموا والو يا جماعه. دي كونسيي يدوا على هذو لي كونسيي شاك بي دي جي تاع Sonatrach يجيب صحابو ولا يعيطوا له في التليفون هذا دخلنا هذا الجينيرال دير له بليزير خذ وليدو ولا اختو ولا ديرها كونسيي هذا ديرها كادر اكسيتيرا وصرف. عيب يا جماعه عيب. مال العام راهو يروح هكذاك وبرك مال العام راهو يروح يا جماعه هكذاك وبرك. حنا رانا رايحين لافايت يا بلومبرغ وقالت لكم نو سوم رانا رايحين كيما لبنان منا مارس 2021 او ماكسيموم اون فا دير او موند اونتي ما عندناش لازم تسلفوا لنا خلاص لي ريزيرف دو شونج اي مالغري سا ما راناش نديروا الخدمه ماناش نديروا الاصلاحات يعني ما تكاكيناش كيما نقولوها اون سي با رومي اون كوز on s'est pas ressaisi, on n'a pas voulu faire les changements nécessaires. Ces changements nécessaires passent par quoi? Par des nouveaux dirigeants, par des nouveaux ministres, par la fin de ces postes fictifs, la fin des privilèges, la fin du gaspillage, la fin du social. Sonatrach 200,000 خدام عندها 33 مليار دولار. كاع الشركات العالميه ما كاش شركه عالميه في البترول عندها اكثر من 100,000 خدام ما كاش. اكسون موبيل شال توتال اني سايبام
toutes les grandes sociétés pétrolières Aramco au monde عم يفوتوش 80 ألف خدام. كاين غير بتروشينا سي السونترال دو لا شين اللي عندها 400 ألف خدام. سي لا شين سون 1 مليار مي لو شيف دافير تاعها 150 مليار دولار. سوناتراك 200,000 خدام 200,000 travailleurs. واش راهم يديروا 200,000 هذو؟ واش راهم يديروا؟ واش راهم يخدموا؟ فهمونا، اعطونا. انا حاب ندير لي نيتود فهمني هادو 200,000 المنتوجيه تاعهم واش راهم يديروا. المنتوجيه وين راهي؟ لا برودكتيفيتي. لا برودكتيفيتي وين راهي؟ rien. Aucune productivité. اليوم on doit se remettre en cause. Il faut changer ces modèles. ما تقدرش تكمل هكذا. رانا رايحين لونديتمون. ما كاينش ناس يسلف ودوكا ماشي كما في التسعينات. Maintenant, il y aura, après la crise du Covid-19, il y aura beaucoup de pays qui seront touchés par la crise. Il y aura beaucoup de pays qui vont être menacés par la faillite. Il y aura beaucoup de pays qui vont demander des dettes. والالجيري راح تمشي avec le même modèle. يعني راح نكونوا dans une conjoncture encore plus compliquée. خلاصة القول باللي هذا النظام l'actuel régime ne sait pas créer de la richesse, ne sait pas ramener de l'argent, il sait juste les gaspiller, les détourner, les chasser. Le secteur de l'énergie, qui est le principal secteur pourvoyeur de devises en Algérie, il est entre les mains de gens incompétents, suicidaires, que malgré le pays en danger, مازالهم يخدموا بالكلانيزم ومازالهم يخدموا بالعقلية تاع المعرفة والبنيويزم والفافوريتيزم. Et non seulement ils disent pas la vérité aux Algériens. Le baril de pétrole طاح. L'Algérie va mal. Nous allons vers la faillite. Nous ne maîtrisons aucune situation. D'ici fin 2020, يا جماعة, nous allons être comme le Liban de mars 2020 qui est incapable de rembourser ses dettes. Et nous serons obligés d'aller chercher des dettes. لازم نخدموا يا جماعة دوكا. بصح باش نخدموا لازم لنا نظام سياسي جديد، بحكومة جديدة، بذهنيات جديدة، بطريقة تسيير جديدة. لو كان ما نخلوش لي زيكسبير تاعنا si on les laisse pas accéder au pouvoir, si on les aide pas à aller vraiment, si on change pas notre manière et notre système de gouvernance, راني نقول لكم يا جماعة مش راح ديروا لاشين اسميد. تولي دير لاشين على القرعة تاع الماء تولي دير عليه لاشين الماء ونخدموا نديروا عليه لاشين. يا جماعة ردوا بالكم، خافوا على البلاد وخافوا على العباد. لازم من يوم une prise de conscience générale. L'incompétence doit partir. Il faut l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. هذا آخر تحذير. C'est le dernier avertissement. On rate le virage de cette crise. Si on sort de cette crise sans tirer le moindre enseignement, on va se diriger vers une période historique vraiment incertaine. وربي يجيب الخير. خاوتي خواتاتي, je vous remercie énormément. نقول لكم يعطيكم الصحة. Je vous donne rendez-vous Inch'Allah غدوة. J'espère qu'on a répondu à votre question. نزيدو غدوة Inch'Allah avec d'autres sujets, d'autres explications, d'autres révélations. نقول لكم رمضان مبارك لكاع الجزائريين وكاع المسلمين العالم. Bon Ramadan. صحفتكم نتلاقى غدوة إن شاء الله.